Lelo panyanso voice box pamene mafuna okhala ndi mpata opereka kwa Malawi kuti azitha kulankhulapo maganizo awo pa nkhani za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu Malawi. Tafa ndikubweretsereni program ya Unified Mtokoto ndi a Richard Chimwemwe Mphepo amene akunena kuti ayi kuti dziko la Malawi lisinthe kusintha kwenikweni kuli ndi ifeyo Malawi. Tili limodzi pano panyanso voice box kuti timve kuti a Richard Chimwemwe Mphepo akutanthauza chani akamanena kuti kusintha kwenikweni kuli ndi ife Malawi. Ndipo akamaliza timati kupempheni musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyanso voice box. Mwatsuka bwanji Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli nthawi ino ya mmawa lero pa 2 April 2025 pamene tikusala ndi miyezi yochepa kupita kuchisankho. Ndikufunireni zabwino Amalawi anzanga nonse konse kumene muli pamene tikusala ndi 6 months towards the election. Ndikufunireni chiganizo chopambana kwa inu Amalawi nonse posayang'anira zigawo zimene tikuchokera, koma the fact being tonsefe ndife Amalawi tinayenera kukhala ndi ubongo wokhwima, tinayenera kukhala ndi a real reflection, kuyang'ana kumbuyo kumene tachokera, kulingalira zimene tikukumana nazo, kulingalira zimene tikuyeneranso kunati tisakumane nazo. Zimenezi zitipangisa ife Amalawi tonse kuna kuti tikhale ndi Malawi wosinthika. Lero lino mu program ya the Unified Mtokoto tikufuna tikambirane kwambiri komanso kuzindikiritsana kwambiri kunena kuti the real change is with us the Malawians. Kusintha kwenikweni kuli m'manja mwathu ifeyo Amalawi. This rhetoric has been spoken in the past kufuna kutisimikizira kunena kuti ziganizo zina zimene ife Malawi timapanga ndi zimene zimatipangisa kuti tilione dziko kukhala labwino, ndi zimenenso zimatipangisa kuna timve kuwawa moyo mdziko. Pano nthawi yakwana, we are heading towards campaigns and maaspirants osiyana akukonzesera kunena kuti pamene tikupita ku campaign tikuyenera tiauze anthu issue based campaign on how we can lead this nation, how we are to change this nation, and how we can make Malawians to be happy that they're having a leader who can listen to their concern, to be happy that they're having the leader concern yo azaitenge kuipititsa pasogolo. So amayi ndi abambo, after staying for so long being quiet, after staying for so long attending funeral of the late my colleague Charles Ben Longwe, I remember did that support audio emoji after Charles Ben Longwe has passed and is no longer with us. I only released a single audio. This time around I am back online. Koma chintu chimodzi chimene chanditutumusa, I don't know, we need to share. Tiwenati tigawani chintu chimenechi chanditutumusa Amalawi ndifuna ndikuuzeni. I don't know what is happening. Yesterday I was about to make a certain audio imene tikufuna tiaunikire Amalawi amvemve osati tizinamizana koma Amalawi adziwe chenicheni chimene chikuchitika. But what happened, chinthu chanachisiya osapanganso. Tikufuna mumvetsere chimenechi olemekezeka nonse azipani zosutsa ndifuna mumve chimenechi. I happened today something past 3 a.m. towards the 2nd of April kuti ndipange audio ndasagamira pachiawa mati nasagamire kusagamira kulota ndalota kawiri konse, ndalota nditakwera chinthu chimene chili chodabwisa. I don't think ni njinga, I don't think it is a wilbur, I don't think it is a tire zija sapato zimakani mataya zija kwa munthu ndinali litagona. So ndimayankhula mawu amphamvu kwambiri otsutsana ndi boma lalero, kapena otsutsana ndi chipani cha Malawi Congress Party, otsutsana ndi leadership ya Malawi Congress Party. Ndiye ndinadutsa kagulu ka wanthu, nditadusa kagulu ka wanthu ndinayankhula mawu onena kuti this nation we are in the serious and critical situation.
and anthu aja anamva mawu amenewa. Nditadusa te distance kumbuyo kwanga kumabwera V8 kwazapezeka kuti malo aja amene ine ndinakhalapo, amene amaoneka ngati ndi njinga, amaoneka ngati ndi wilibala, amaoneka ngati ndakhala pa chisapato cha matayala chimene chimathamanga kwambiri mukuchidziwa Malawi. Ndazamva honi kumbuyo kwanga, ndazapezeka kuti ndanyamula katoni ya mabuku imene ndinanyamulayi. Ndifuna mumvetsetsa Malawi, ndinazayitenga ndikuyima pambali kuti V8 imeneyi idutse, but instead kuti galimoto imeneyi idutse, galimoto ija inayima. Ndiye munthu wina kutsogolo anandifunsa funso, akundifunsa funso kuti ukutanthauza chiyani mene ukunena kuti we are in the serious situation in Malawi. Ndiye ndinayima, ndifuna ndikuuze mchilungamo, ndikuyang'ana mkatimu, ndikuona kuti munali munthu wachikulire amene amafunsa zimenezi. Ndiye ndinayankhula mawu onena kuti what do you mean when you're talking of serious situation? Ati tayankhula zimene umayankhula zija umatanthauza kuti chani? Ndiye ndawuza kunena kuti sindikuopa kena kalikonse, chimene mwamvacho mumve ndithu, chifukwa ndi maso anu mukuona ndi makutu anu mukumva situation imene tilipo. Inuyo nonse abale anu enanso akumva situation ngati imene, ali mu situation imeneyo. So ngati ine ndayankhula, it is my right, ngati ndayankhula it is my freedom to express, so that others amene akuona ngati zinthu zikuyenda adziwenso kuti zinthu zisizikuyenda. Okondedwa, ndadzizimuka ku maloto amenewa. Nditazuka ku maloto amenewawa, ndakhala ndi mantha, thinking of a place imene ndikukhala chikuchitika ndi chiyani. Papita nthawi maybe 5 to 10 minutes ndagonaso. Nditagona, I'm just sharing with you muone my experiences amene tili nayo. For sometimes zinthu zikamachitika zimachitika in a prophetic way. We are able to visualize zinthu zimeneno zingabwere kusogolo kathu. So ndagona, nditagona ndapezeka kuti ndili kuzisankho. Alright, ndili pa line ya zisankho. Akulu omwe aja anali mgalimoto aja amaoneka kuti ndi ma CIDs. Afika atandipeza ndili pa line yoti ndifuna ndikavotere mtsogoleri amene ndikumfuna, abwera pamene paja ndikunditenga ndikundimanga. Ndatutumukanso, ndachita mantha. So I was relating kunati what is happening. Kodi ndituluse VN kapena ndisatuluse VN? Ndiye ndapanga chiganizo chonena kuti I need to release the message to the nation kuti tikaona ziopsezo zikubwera mochuluka in our position, whether the UDF, whether the DPP, whether the UTM, whether the AFOD. I'm dwelling on these 4 parties. Ziopsezo zikamachuluka, Amalawi muzuse mitu yanu, ndikuona kunena kuti change yasala pang'ono kufika. Dr. Bakiri Muhoozi atabwera ndi ganizo lofuna kuombola dziko la Malawi. Ziopsezo zidachuluka, kumangana kunachuluka, koma zidatengera kulimba mtima. May I remind you Malawians that ngati ife tipezeke kunati sife anthu olimba mtima, definitely tikugwa maplani athu, tikuonongeka maplani athu. Koma zikusowekera anthu olimba mtima amene angabwere with the message imeneno apereke ya kusintha maganizidwe koyambirira. And nchifukwa chake ndikukuuzani kunena kuti kusintha kumene Amalawi tikukufunako, kusintha kukuyenera kuyamba ndi ifeyo. The change that we want in our country, that real change must begin with us and is with us, whether we like it or not. Mbuyo mu atsogoleri akhalako kambapo, right honorable Atupele Muhoozi akhalako kambapo, tikuyenera tisinthe. We need to bring the change. And we had that, that topic of agenda for a change. What makes people to have that agenda for a change? Amapereka agenda for a change, choyambirira kunati that change has to begin with our brains. Whether tikuchokera kumuzi kaya timachokera ku town, kaya tikuchokera kuchita bwino kapena tikuchokera kusachita bwino, a change ikuyenera iyambike, kusintha kwenikweni kuyambike ndi ifeyo Amalawi. Tisintha bwanji? Ma handouts is not part of the change that we are looking forward. Zolandira si zinthu zimene zingatipangise kunati ifeyo tisinthe, komano tiyang'ane kunati zinthu zonsezi zinali kuti nthawi yonse.
when Malawians were suffering, where were my handouts? So we need to stay focused on that. Amalawi anzanga, ine ndimasangalala kwambiri Malawi atakhala ogwirizana. Chifukwa Malawi akakhala ogwirizana, Malawi akhala otukuka. Malawi akakhala okondana, Malawi tizamveselana with one voice. Tonse tizayenda kuna kuti titukule madera awa. My infrastructure atukuke. Pamene tukuyangana my infrastructure, tonse tizamveselana kuona kuna kuti alimi atukuke. Mene tukuyangana za alimi atukuke, tonse tizamvetselana, tizathandizana, tizapangana share my ideas. Kuna kuti nayenso munthu opanga business zake ziyende bwino. Mene tukupanga zimene tonse tizagwirizana. Kuna kuti chuma cha dziko lino chiyambe kuyenda bwino. Wokondedwa, Dr. Bakiri Muza amayankhula kunena kuti Malawi kuti aende bwino sangaende bwino ngati ndalama m'matumba mwathu mulibe. Lero ndalama zathu zili kwa ma politicians. Funso kumazifunsa kunena kuti kodi ndi ndani amene azapangitse dzikoli kunena kuti likhale pabwino. We need to stop the mentality yonena kuti tikasankha msogoleri iyeyu akhala olemera kuposa tonse. Chifukwa msogoleri amabwera once at a time. So we've been coming up with quite a number of leaders. Komano azitsogoleri amenewa atibweresera chiyani? Taona kukubwera tsankho losiyana limabwera ndi azitsogoleri. Taona anthu akugawana, even ma social media anthu amagawana, anthu amalalatizana, anthu amapeza kuti akuyankhula zinthu zosiyana zimene zimabwereka kupereka kugawanikana pakati pathu. Koma what happens? Atsogoleri satsutsa zimenezi. One thing that I wanted to share with you, fellow members, ndichonena kuti azitsogoleri athu amaoneka ngati ali mblanketi, afunda blanketi. Chifukwa chani? Kuli anthu ena amene amayima kutsogolo kwawo, amene amauza kuti bwana zonse zilipo, pamene zinthu sizili bwino. Ndikuthokozeni Amalawi nokha mwatha kuona kuna kuti anthu amene timawapeza kuti atiyimirire akapezana ndi anthu ena amene no maganizo awo ndi ofoka, maganizo awo amalephera kumimira nzawo wa kwa Nchahito, amalephera kumimira nzawo wa ku Usisha, akulephera kumimira nzawo wa ku Kasasire, akulephera kuyimirira anzawo wa ku Madise kapena ku Chikwawa kwa Chapananga. Anthu amenewo amabwera ndi kumakauza msogoleri, kumuuza msogoleri kuna kuti zinthu zili bwino. Even isalo za zipani zomwezi amakuza ndi tagawa konse, koma anthu ali ndi machitaka ansalo za zipani mnyumba mwawo. That is the situation imene tili nayo. And ndikufuna ndikusimikizireni lero kunena kuti zili ndife Amalawi kubweresa kusintha kwenikweni. Kusintha kumene tikunenako, Right Honorable Atupere Muze has that idea of bringing the change. Why? Number one, Amalawi kunena kuti ifeyo tisinthe. Nzeru zathu tikuyeneranso tisinthe, maganizidwe athu akuyeneranso kuti asinthike. Tisinthika bwanji? Koyambirira chisankho chimene chikubwera pa 16 September mchaka chino cha 2025. Chisankhochi chikuyang'ana wachinyamata kuti uganize bwino. For giving much support kwa atsogoleri amene atsogoleri ali ndi masomphenya ofuna kutukula dziko la Malawi lino, including Right Honorable Atupere Austin Mulozi. Chisankhochi kuti chichitike bwino, kusinthako kuti kumveke, kuoneke pena paliponse, tikuyenera kusintha ni nani? Ndife anthu ama business. Popereka voti kwa atsogoleri amene ali ndi masomphenya ku dziko la Malawi, including Atupere Austin Mulozi, monga mmene Dr. Bakiri Mulozi adabweresera change in our country. Kusinthaku kuna kuti kuchitike bwino, inu ma civil servant tachosani maganizo anu oumbwa amene ayamba kale lero lino ndi ukatchali wa boma ili kumatenga ma civil servant kuayitanira ku nyumba ya boma. Ndimayankhula izi nthawi ni nthawi kuti kuti dziko la Malawi ngati limaonongeka kwambiri amene timaononga ndi ma civil servant. Dziko la Malawi ngati kuli anthu amene amalira number 1 kulira kuposa mphawi amene akusowa sopo osambira, akusowa mchere, akusowa mafuta kuti azole, akusowa mafuta kuti adye, akusowa kuti adyeko matemba kapena nyama, ndi civil servant. Koma civil servant yemwayo ndi amene amathamanga kupita nyumba za boma ndi kumakalandira ndalama, ndi amene amathamanga kupita kwa aphungu athu ndi kumakalandira ndalama ndi kumanena kuti boma ndi lomweli. Civil servant yemweyo ndi amenenso amasokoneza chifukwa ndi amene amatengedwa ngati presiding officers. Mphunzitsi, take care. Kusintha kukuyenera iwe mphunzitsi, usinthe malingana ndi meneno wamvera kuwawa ndi dzikoli. Kusintha kumene tikuyang'anako tikuyenera tisinthe ife a business.
nthawi zambiri a business timalepheresa kusintha kwa dziko kumene masomphenya atupere Austin Muluzi ali nawo. Forex nziko ikuyenera di ikhalemo, foreign currency ikuyenera ipezeke, circulation of money ikuyenera kuti ikhalepo. Ikapezeka imeneja zinthu muzaziona kunati zikuyenda bwino. Zinthu zimenezi zikutengera ndani? Anthu a experience. So one more thing imene ndimapanga encourage ndiyonena kuti ife adzipani ndiyankhulenso pamenepa. Right Honorable Atupere Muluzi, you belong to UDF. Professor Arthur Peter Mutharika, you belong to DPP. Dr. Daliso Kabambe, UTM. Enoch Kamzinge Nichihana, Afford. My Joyce Banda, PP. But when you look at these people, chindufuna muchimvesese, Malawi akufunika kuna kuti anthu tisinthe kachitidwe kathu ka zinthu. Tisintha mu zinthu ngati ziti. Number 1, Malawi akazasiya kuzisankha mchitidwe wozikonda, koma kukonda dziko. Tilikonda bwanji ziko pamene tingapange unite, pamenepo ndi pamene tingaona kuti Malawi azasinthika. Malawi mchitidwe wonena kuti akakakhale kanga otsogola ndikhale ine, kameneka ndi kameneka kuononga dziko. Chifukwa muzipanimo muli anthu amene timakokerana kumene timakokerana kucha sitikukokerana ndani, tikukokerana kupangisa Amalawi kuna kuti aziphinjika. Tayiona imeneyo. Hayi inenda amene ndikuyenera ndikhale msogoleri, hayi wina kuti inenda amene ndikuyenera ndikhale msogoleri. Osamvetsetsana, kusamvetsetsana kuja, kusapasana ma ideas kuja, kusapangana share ma experience kuja, kumene kusalolerana kumene kuli zipaniku ndi kumene kukupangisa anthu akwanjahito, anthu akuusisha, anthu azivutika kumulanje, kunchinji azivutika, kunkhotakota azivutika, kulikoma azivutika. Chisanzo ndikupasana. Malawi First yakangalika kuthandiza anthu amene akuvutika, koma chifukwa chonati m'madera muli anthu amene sakulolera kuna kuti anthu a Malawi First akafike akathandiza anthu mwina m'madera mwathumo, chifukwa ndi constituency yathu. Ifeyo being the leaders in our constituency talephera kuthandiza, akuona ngati atibera shine. Koma amene akuvutikawo ni ndani? Anthu amene adakwika ni pampando. A Democratic Progressive Party yakwana nthawi imene munayenerano kumaona kuna kuti muumodzi muli mphamvu. A UDF tinayenera kuzindikira kuna kuti yakwana nthawi imene tingazindikira unati muumodzi muli mphamvu. Ino a UTM yakwana nthawi imene tinayenera kuzindikira unati muumodzi muli mphamvu. Ndikuyankhula zimenezi chifukwa chani? Ndimakonda kuyankhula mobweretsa. Tikatenga focus yathu ndikuyang'ana ife a DPP, ino a UTM, ndibwerekeremo a PDP, tibwerekeremo a PP, mupeza kuna kuti our mother party is UDF. Koma where is UDF today? Taipanga castigate, and yet we are having a leader amene no ali ni masomphenya ku UDF. Koma chifukwa chosalolerana, tili ni mtima wozimva, tikufuna ife titsogole. Ndiye ndikupereka upangiri uwu kunena kuti ndi maganizo amenewo tiwanamiza Amalawi kwambiri kuna kuti tisintha ngati anthu fesi tikulolerana. Kudzichepetsa ndi chinthu chabwino chimene ineyo ndachiona mwa Atupere, and that is why ndifuna ndipangane nanu share. Right Honorable Atupere Muluzi waonesa kudzichepetsa, waonesa kugwira ntchito ndi chipani cha Democratic Progressive Party. Ndipo ndidakuwuzani pano kunati nchifukwa chani zimene zimakhala moteremo. It's just because amatha kuziwa kuti no matter what awa ndi ana athu. Dr. Bakiri Muluzi amatha kuziwa kunena kuti chipani ichi ngati kuli kutumphuka, ngati kuli kutuluka, chinatuluka ndi masomphenya a chipani cha UDF. Chotero Right Honorable Atupere, you can go and associate with the Democratic Progressive Party, and he has been chosen in different ministerial positions, and he has proven to Malawians kunati ndiye kaya amene wagwira ntchito without fungo loipa. Koma chifukwa chodzikonda, chifukwa chozimva, kamwina mitundu, kamwina dzigawo, mwina kudererana, timaona ngati that is not leadership. Amalawi timafuna muyang'ane focus yanu pa Right Honorable Atupere Muluzi.
kuna kuti Atupele Muluzi ndi kilimu yabwino imene amalawi tikuyenera kuti tiyendemo. Kilimu imeneyi chifukwa kuti tikuyang'anizana ndi amaumau. If you know the history of the maumau in Kenya, ndikhulupirira kuti munimvesesa. Ndikagulu kanthu kamene kanali kovuta, kagulu kanthu kamene kanali koyerekebwa. I don't think kunati ku opposition tipezane ndi amaumau. Ndikuti we are paving the way yopangisa kunati anthu awo amene akutizunza apitirebe kutizunza ziko muno. And that is why ndikukamba kunena kuti kusintha kwenikweni amalawi kumene tikuyenera tikhale nako kukutengera ino a business, kusintha kumene amalawi tikuyenera tikhale nako kukutengera ino a mipingo, ma civil servant, amayi ndi abambo. Kusintha kumene kuko tikuyenera tonse tikhale malo amodzi. Mafumu athu ngati simusintha mchitidwe wanu wadyera, definitely the change that we are fighting for sitheka. And our voices, my freedom fighters, ikhala yachabichabi. Chifukwa tu ife ma freedom fighters sitizasiya kumenyerera ufulu wa dziko uli chifukwa chonati a UDF alowapo, kapena DPP alowapo, a UTM alowapo, a FORD alowapo, a PP alowapo. No. The strongest opposition imene tili nayo mdziko lino la Malawi, tifune tisafune, ndi ma freedom fighters. Chifukwa takhala tikutsutsana nalo boma ili kuyambira pamayambiriro. Pamene akutinamiza timabwera kuti apa president anama. Mmene maonesedwa molasenga tifuwero ife amabungwe tinabwerapo ndikuyankhula. Mmene tikunamizidwa zona tikuchitukuko zimene zamalizika toka ifeni mboni. Kunena kuti tili ndi zipatala zimene pangokhala no nyumba ya nesio koma mankhwala kulibe. Tikufufuza tikuyenda with research. So taenda madera osiyanasiyana. Taenda madera osiyanasiyana ndipo tikuyenda madera osiyanasiyana. From the unified in Tokoto, I go with research. Ndikuyang'ana kuti anthu akufuna chani. Maganizo awo akuti bwanji. Tipeza kunena kuti maganizo awo tapita kukasasiri. Kuwapanga anthu interview. Ndi ndani amene mukuona kuti can bring hope in our nation. People they are saying, ndeti kumbukire tu Dr. Bakiri Muluzi. Now just because it is Atupele Austin Muluzi, bwanji timpase mphamvu. We went to Madise in Mzimba. We interviewed the people. Quite a number of people they are saying, if there will be a very good combination of Democratic Progressive Party and the DPP, that will be fine. So what we do, tipange convince the other parties to join together so that they should fight this government. Not to fight angochoka. Koma azindikire kunati sometimes to live with the people with the sober minds, it is better. When we have arrogant leaders, dziko silienda. So mupeza kunati ife timayankhula sitiopa zimene zitiziyankhula tiphunzisabe amalawi. If we want the change must come with the right honorable Atupele Muluzi. Mwayiona imeneyo. That is the only change that we need now to fight for. Ndikupaseni chisanzo. Pamene Davide amakamenya Goliath, Afilisiti, ndikupaseni chisanzo cha Afilisiti nsanambe unena munthu. Aisraeli imene amamenyana ndi Afilisti, kunali munthu mmodzi wamphamvu kwambiri, anali Goliath. Maisraeli ambiri amaphedwa. Panopa nthawi imene tafika ifeyo Maisraeli tikuvutika, tikuphedwa. Pang'ono ndi pang'ono tikapita kuchipatala mankhwala kulibe. Madi makimwathu chimanga sichikupezeka. Amalawi afika kumathamangisidwa m'malo mwawo. Kusonyeza kuti Maisraeli tikumenyedwa ndi Afilisiti awawa. Zikuyenera zitengere Davide kunati akamenyane ndi Goliath. Koma mupeza kuna kuti pamene ganizo limene anabweresa Davide lunati ineyo ndikuyenera ndikamenyane naye Goliath, timaona ngati ndi Goliath ndi Davide imweyo anabweresa chiganizo chimenechi. Koma Mulungu anali atamunong'oneza Davide kuti pita abale ako zikuwakanika. Ndi mwanayi akupita kwa mfumu. In such a case, let's take of Malawi as a leader now. Amenene tukumuderera Davide kunata Davide uyu angapange chani Davide uyu. Tampasana vale izi zovala za nkhondo Davide akunati zikundilemera chifukwa choti zikundilemera ine chimene ndikuyang'ana ndi inu ya Malawi kuti tisinthe ziko. Kupita kumene kucha anakagwesa Goliath ndikudula mutu wa Goliath. Ndeni mafuna mumuyang'ani kuti Davide anali ndani wachichepere. When God is with Right Honorable Atupele Austin Muluzi, who are we that we can deny his decisions to stand as a president? Ife ni ndani kuna kuti tizichepsa? Ifeyo ni ndani?
mmene tu Davide amakamenya nkhondo imene ukamenya Goliath. Amfumu tu aku Israeli akulu amene samasogolera nkhondo anali komweko anayima kumbuyo ndi kumayang'ana. So ife ni ndani kuti tingalephere kutengera zitsanzo zimene Bible limatiphunzitsa, zimene Qur'ani imatiphunzitsa, kuna kuti tili ndi anthu olimba mtima anyamata amene angaliombole dziko li pa moto umene tikukumana nawo. Koma ndikumaona kuti no, dziko li kuti litheke, ayi ndithu ndi akulu okhaokha. Dziko li kuti litheke silikufunika zimenezo. Chifukwa tikanamizira apapa last one abwatu pere Austin Muluzi experience ali nayo. Ndi amene amatiuza kunati basi mukampasa lenala akagwetsa lero sitinagwe. Mavuto anthu mmidzi amene akuvutika utsogoleri ukumva sakumva kena kalikonse. Kutenga mbali akuthandiza ayi tikati tikathandize ndi akunena kuti iye aperekani ma orders sitima isaende kupita kulikoma anthu amene wasapite. Goliath mentality. Yo mazimva tife mafilisti zonse zili bwino. Ndi my Philistines tili nawo ambiri ena tikugona nawo marumumu mafilistians. Ena tili nawo nyumba zatumu mafilistians. Ena ni mafumu atu mafilistians. Amene no akukanikitsa ena ni regional governor atu they are still mafilistians. Amene no iwo mwa iwo okha akumatha kuona ti ife tafika. Ndiye tili ndi Israeli amene akumatha kuona ti Goliath yu ayi. Chifukwa so that jealousy was with whom? Was with the Israelites. Nkhondo imeneja atapambana namuimbira nyimbo Davide ma Israeli including mfumu idayamba kumusakasaka kuti impyoze ndi movie David. Zimene zitikudzidziwa. So we need to share ndikumayang'ana kunati dziko lathu kuti litukuke. One, stop to have jealousy. And the icon names with the strongest term national anthem yathu ndi imeneno imalimbikitsa kwambiri. Anthu tikanakhala limasomphenya omayang'ana national anthem yathu pano titachosamo nthenda ija nsanje ndi njala. Cause these three things they are the tools imene anthu amapangira campaign. Koma kuti amalawi athandizike sathandizika nsanje yositha. Nthendazo amasiyadala kuti pasamankhwala tizidwala adazitipangira campaign. Nsanje ndi imene tikukambaya yonena kuti wina wanzeru atakhala nazo nzeru koma kumamunati ndiopanda ntchito ndi mwana. Stop this idea. The mentality yomana kuti achinyamata sangapange kanthu. The mentality yomana kuti achikulire sangapange kanthu. Tonsefe as far as we are having the good decisions makers ona kuti dziko liyende bwino, let's support each other. So with these remarks timayankhula kunati let's support each other. Tipempherere atsogoleri athu amene ali ku opposition kunena kuti they should come together, they should bring unity and they should bring sanity in our politics, in our country as well. Tikamatenga chuma chathu ndikumapasa that party kunati akazuze anzawo, just know kunena kuti we are living in a chaos. So amene akutipangisa zimene zitikuwadziwa. Let's bring a change. Together we can bring the change. You are with me, Richard Chimwemwe Mpepo, the Unified Mtokoto. Have a lovely morning. Thank you.